Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ maˇ chi a pa 12 nyi, shinˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 29 te leh 31 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui geh Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw sha paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve teˇ g'aˇ yawˇ geh k'ai ve k'o, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve k'o, suh kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htawˇ, yawˇ hui yonˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh bon hk'a leh lawˬ ve, bon yehˬ hk'a leh k'a ve, hkawˇ yehˬ hk'a leh te ve, hpu tanˇ hk'a dehꞈ te ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hk'a leh na yuˬ leh te ve tiˉ k'oˆ ve chi yawˇ chi a. Hk'aˬ k'ai kaꞈ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve pa taw, yawˇ chi yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e hpehꞈ la pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chaw chi cawˬ la ve teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi tawˆ la teˇ pawˆ teˇ yawˇ mehˆ hpfuhˇ k'oˆ paˉ, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve tehˆ k'ai ve, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ k'ai ve, htoꞈ ma tuˬ nawˬ ngaˬ dawˆ ve le, nawˬ ngaˬ dawˆ ve pa taw nawˬ ngaˬ dawˆ laˇ ve, tuˬ ngaˬ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ te luˬ laˇ ve htaꞈ pa taw peuˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo g'a k'ai suh g'a taˍ sheˍ, nawˬ g'a taˍ sheˍ, shaˉ naˉ g'a taˍ sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ k'o, htoꞈ ma te shaˉ naˉ taˍ-oˬ. Nawˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve mehˆ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o teˇ paˉ hk'oˆ piˇ k'oˆ ve a. Ngaˬ teˇ paˉ htaꞈ laˇ ve nawˬ teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ laˇ cawˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ lehˬ bon hk'a leh te ve, hpu tanˇ hk'a leh taˇ ve, bon hk'a leh lawˬ ve, Liꞈ hpu k'oˆ hk'aˇ suh ngaˬ lehˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ shaˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh hpehꞈ gaˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve chi, a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve tawˇ hkawˇ chi a, Aˍbraˍhanˍ leh paw sha paˍ yaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ lawn k'o paw sha paˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve sha hteˇ lonˉ a, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e peu leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ htaꞈ a ciˉ ca maˍ tcuh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ca maˍ tcuh ve k'o, G'uiˬsha Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ chi prophet teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ na piˇ-oˆ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hkawˇ na k'o, chaw kaˬ lo nawˬ geh moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ gaˬ la k'oˆ piˇ ve, maˇ heˆ ceh suh haˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ g'aˇ ca k'oˆ la k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hehˉ k'oˆ ve, chaw kaˬ lo k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, sha hteˇ lonˉ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve, chi pa taw oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ kaˬ lo maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tcuh haꞈ k'oˆ ve, chaw hpehˇ peu leh k'oˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ ve pa taw haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ca ceh te leh hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ ve chi a shaꞈ teꞈ sha jaˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o sha hteˇ lonˉ hk'a shuˍ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ maˇ jaˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve chaw yaˇ ca na maˇ g'a ve, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le nawˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve oˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ leuˆ tawˆ leh g'a k'oˆ ve k'o teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ma ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa e htaꞈ yawˇ yan te-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu henˇ ve, shiˍ maˇ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve, maˍ puiˉ sheˆ puiˉ jaˇ ve, tehꞈ ha taꞈ. A yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma le, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yan te chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ htaꞈ paw laˇ hu laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ yan leh, maˇ taˍ uiˍ leh, maˇ nyi maˇ ga piˇ leh, maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, nyi ma sha tuˬ maˇ te leh, awˬ kaꞈ awˬ nu ve yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ cheuˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˇ chehˇ. Liꞈ hpu henˇ ve pa taw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ leh meuˇ k'o doctor tehꞈ k'oˆ ve, doctorate, doctor ve g'a-oˬ kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ miˬ yawˆ yan miˬ haꞈ shaˉ miˬ maˇ shiˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yan yan te-oˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'aw, awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ ceh, yonˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ, shaˉ-oˬ htaꞈ nawˬ maˇ te, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ a hk'e le maˇ k'oˆ guiˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ka tiꞈ piˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ g'a leh awˬ bon g'a k'o, nawˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yan yan te-o k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te tuˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na tuˬ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve, g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ce. Daꞈ ve kanˉ te pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 26:3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, shaˉ caˆ g'a cawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:2 awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve g'a cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ pfuhˇ ve hk'e le k'awꞈ peˍ htaꞈ g'a hpeh pfuhˇ a tuˬ ve, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve teˇ nyi le le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve g'a cawˬ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 37 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui ka tiꞈ g'a yeˬ ve, hk'aˬ maˇ haˍ g'a yaꞈ piˇ Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 24:13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4:4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve. 10 maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:17 hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ caˆ maˇ g'a cheˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ k'oˆ ve chi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e shu nawˬ hui htaꞈ hk'e te piˇ-oˆ. Nawˬ hui nyi ma taꞈ hk'aˇ mvuh ve, nyi ma taꞈ hk'aˇ daꞈ ve, nyi ma taꞈ hk'aˇ kehˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ la k'o maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ tuˬ te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma taꞈ hk'aˇ, nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi ve shehˆ ma ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a le. Ngaˬ hui nyi ma taꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e le g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a daꞈ kehˬ g'a hteˇ cawˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve k'o chi maˇ sha ve awˬ pa taw sha hteˇ lonˉ yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ caˇ leh dawˬ leh yawˇ pyawˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te ve lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ g'a te tuˬ le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Chi ve taˇ te, chi ve te, chi ve taˇ te, chi ve te k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma kaꞈ biˇ la leh, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma kaꞈ biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Te biˇ tuˬ laˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ ve, te biˇ laˇ ve pa taw maˇ loˍ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ loˍ maˇ k'oˆ law. Yawˇ awˬ to te biˇ ve, yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ maˬ g'aꞈ te tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ biˇ la ve, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ awˬ meuˇ meuˇ te biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Na g'a tuˬ g'a k'oˆ ve law k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 11, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ tawˇ yaw ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ nyi ma cawˬ ve leh, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ hk'e nyi ma taˍ ve, yaˇ ehˉ hk'e caˇ ve, yaˇ ehˉ hk'e chehˇ ve, yaˇ ehˉ hk'e veuꞈ, yaˇ ehˉ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la k'o, yaˇ ehˉ ve chi teˇ hpaˍ chaw mehˉ k'ai ve. K'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ te ve teˇ hpaˍ chaw, chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, yaˇ nehˬ te htaˇ ve maˇ cawˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ liˇ, yaˇ nehˬ htaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ hk'e te ve, yaˇ nehˬ htaˇ k'o yaˇ nehˬ te ve, chaw mawˇ hpehꞈ k'o chaw mawˇ hk'e te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, yaꞈ shi htaˇ te maˇ g'a, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi g'aꞈ te maˇ g'a, g'aꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ca te g'a la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ awˬ yaˇ nehˬ ve htaꞈ te maˇ g'a, yaˇ nehˬ htaˇ awˬ chaw mawˇ ve htaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te luˬ ve maˇ heˆ a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, sha ve maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, yaˇ ehˉ te ve htaꞈ maˇ te, yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ chaw mawˇ te ve htaꞈ te maˇ g'a, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ la k'o te g'a ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ biˇ la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ gu te laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ haˉ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le le g'aꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ponˬ laˬ ve, teˇ nyi g'a ponˬ ve hk'e le teˇ shiˉ kaꞈ g'a ponˬ ve, teˇ shiˉ g'a ponˬ ve hk'e le teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa g'a ponˬ ve, teˇ ha pa g'a ponˬ ve hk'e teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ ve, ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi mawˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi haˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi suhˉ awˬ k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ puiˉ la hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e ngaˬ hui biˇ la ve teˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui na yuˬ g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ shuˍ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ la tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ poˆ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ suh awˬ moˍ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ naꞈ leh bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh ce yuˬ tawˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ beh taˍ tuˬ ve awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu gaˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve caˇ meh dawˬ meh ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na g'a henˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha awˬ pa law shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a tanˇ g'a luˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ suh ceh tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a